Selamat datang jemaat Tuhan. Welkom gemeente van God. Sungguh Tuhan itu dahsyat, amin. God is waarlijk geweldig, Tuhan luar amen. biasa. Hij is buitengewoon. Kita sembah Allah yang hidup. We aanbidden een levende God. Mari kita persiapkan hati kita untuk memuji menyembah Dia. Laten we ons hart voorbereiden om hem te aanbidden en Mari te kita prijzen. satu dalam doa. Laten we inhartig gaan bidden. Ya Rabba Sakara. Bapa, kami bersyukur Vader, we zeggen dank untuk kebaikan. voor uw goedheid. Bapa, kami bersyukur Vader, we zeggen kami dank boleh beribadah hari ini. dat wij vandaag eredienst mogen Kami houden. tidak ingin datang hanya untuk meminta sesuatu kepadamu We Tuhan. willen niet alleen maar komen om iets van u te vragen, Heer. Tapi kami ingin memuji menyembahmu. Maar we willen u graag aanbidden en Membawa prijzen. korban syukur kami Tuhan. Ons dankoffer tot u heffen. Meninggikan Engkau. En uw naam Dan verhogen. kami percaya Engkau Allah yang baik. En we geloven dat u een goede God Engkau bent. tahu apa yang sedang Kau lakukan. U Tuhan. weet wat u aan het doen Kami bent. percaya kepada We Engkau. geloven in u. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Berkati juga Tuhan Zegen ook, Heer. gembala sidang kami, Onze senior pastors. Pastor Victor dan Pastora Vivi, Pastor Victor, Pastora Vivi. dengan kesehatan yang sempurna, Met volmaakte gezondheid. sukacita yang Blijdschap. melampaui segalanya, Die alles te boven gaat. hikmat marifat yang daripada Engkau, Buitengewone wijsheid en openbaring van untuk u. memimpin gerejamu Tuhan, Om uw gemeente te kunnen Full leiden, Gospel Heer. Mission Full Church, Gospel Mission Church. menjadi sebuah impact untuk Belanda Het Tuhan, zal een impact worden voor memenangkan Nederland. jiwa-jiwa, Dat we zielen zullen winnen. justru di keadaan seperti ini Tuhan, Juist in deze situatie en kami ingin omstandigheden, Heer, menginjil willen we evangeliseren. dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Amin. Amen. Amin. En amen. Sungguh kasihnya tak terbatas. Waarlijk, zijn liefde kent geen eind. Haleluya. Halleluja. Kalau Anda percaya, mari kita nyanyikan dengan iman. Als u dit gelooft, zing dit dan met geloof. Uw liefde kent geen eind. Amen. Uw liefde kent geen eind. Uw liefde kent geen eind. Ik zing vol dankbaarheid. U bent geweldig. Uw liefde kent geen eind. Uw liefde kent geen eind. Ik zing vol dankbaarheid. Ik hou van u. Uw liefde kent geen eind. Uw liefde kent geen eind. Uw liefde kent geen eind. Ik zing vol dankbaarheid. U bent geweldig. Uw liefde kent geen eind. Uw liefde kent geen eind. Ik zing vol dankbaarheid. Ik hou van u. Ik zing vol dankbaarheid. Ik zing vol dankbaarheid. Ik hou van u. Ik zing vol dankbaarheid. Ik hou van u. Amen. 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 Katakan kepada kiri kananmu, Zeg tegen degene naast u. segala puji syukur hanya bagi Dia. Alle dankzegging is alleen voor hem. Segala puji syukur hanya bagi Yesus. Alleen voor Jezus. Amen. Amen. Kalau Anda siap, mari kita nyanyi En als u bersama-sama. er klaar voor bent, laten we Penuh samen gaan zingen. Vol met enthousiasme. Amen. Segala puji syukur. Katakan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amin. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu.
Oh soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Hallelujah. All our praise and glory. Say, all our praise and glory only unto you, oh Lord. You alone. You alone are worthy to be praised. We have come together to magnify your name. Oh, hallelujah. Come on, shout for joy. Hey, shout for joy. Hallelujah. Hey, shout for joy. Hallelujah. Hallelujah. Shout for joy. Shout for joy. Hallelujah. Hey, shout for joy. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. You are so good, Lord. Amen. Hallelujah. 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 We love to worship you, Jesus. We are here to worship you in spirit and in truth, Lord. Yes, Jesus. I'll live my life to worship. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Worship you. Worship you. Worship you. Worship you. My heart longs to worship you. My soul longs to see you, Jesus. You alone are the King of my life. You're the Most High, my God. I worship you. I worship you. Come on, lift up your voice and say, Jesus, I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship. I worship you. Oh, Jesus, I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Say, let your spirit fill this place. Sweet spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you. As we worship you, let your spirit fill this place.
place. Sweet Spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you. As we worship, let your spirit, let your spirit fill this place. Sweet Spirit, fill my heart, fill my heart. Let your presence fill this place. As we worship you, as we worship you, I worship you, Jesus, I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you, I love to worship you. I love you, I love you, I love to worship you. I love you, and I love to worship you. I worship you, Lord. I worship you, Jesus. I love you, Lord. You're worthy. I love you, Lord. Come on, church, lift up your voice. Come on, lift up your worship to Him. He is the living God. Let's worship Him in spirit and in truth. Come on, worshipers, let's worship Him. You're worthy, you're worthy. Jesus, your presence is in this place. Oh, Holy Spirit, work. Holy Spirit, bring your fire again, in the hearts, in our lives. Oh, touch us again like before. Touch us again more than before. We long for you, Lord. We're hungry, we're desperate, we're thirsty for you, Lord. Touch us again. Oh, touch us again with your fire. Oh, touch us again with your love. Your power, Lord. Your presence, God. Oh, we love your presence. Hadiratmu memanduhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersyukur menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Hadiratmu memenuhiku. Amin. Hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersyukur menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Oh, hadiratmu memenuhiku. Oh, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersyukur ku menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Hadiratmu memenuhiku. Yes, Lord. Hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersyukur menyembahmu.
Puji Tuhan saudara. Prijs de Heer, broeder en Puji zuster. Tuhan. Prijs de Kita Heer. sudah menyembah Tuhan. We hebben de Heer al aanbeden. Kita tahu bahwa Tuhan hadir. We weten dat Hij aanwezig is. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Supaya Tuhan membukakan firman-Nya buat Dat kita. de Heer zijn woord zal openbaren aan. Mari kita berdoa sama-sama. Kom, laten we samen Tuhan bidden. Yesus, Heer Jezus, terima kasih. dank u wel. Berkati Tuhan. Zegen, Heer. Setiap kami. En ieder van ons, Dimanapun kami waar we berada. ook mogen zijn. Bukakan firman-Mu. Openbaar uw woord. Dalam nama Yesus. In de naam van Kami Jezus bersyukur. zeggen wij dan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Saudara bisa lagi ambil goal saudara. U kunt weer uw goal erbij halen. Saudara bisa perhatikan lagi. En u Ya. kunt erop letten. Dan ini tema kita En ons thema di minggu yang terakhir. in de laatste zondag Fulfillment of wisdom. van Fulfillment of Ya. Wisdom. Mari kita baca sama-sama. Laten we samen Dalam lezen. Pengkhotbah 10 ayat 10. In Prediker 10 vers 10. Mari kita lihat kembali. Laten we nogmaals hier naar kijken. Jika besi menjadi tumpul dan tidak diasah, Als het ijzer stomp is geworden en men heeft de snede niet maka gelet, orang harus memperbesar tenaga. dan moet men zijn krachten meer inspannen. Tetapi yang terpenting untuk berhasil Maar het voornaamste om te slagen adalah hikmat. is wijsheid. Amin. Amin. Ya, Tuhan akan memberikan hikmat De Heer zal wijsheid geven bagi orang-orang yang percaya pada Dia. voor een ieder die in hem gelooft. Dan itu sebabnya En om deze ayat ini reden jelas berkata, er wordt er duidelijk yang gezegd in de vers terpenting untuk berhasil dat het voornaamste om te slagen adalah hikmat. is wijsheid. Sekarang bagaimana caranya? En nu Ya, hoe? supaya kita bisa memperoleh hikmat. Op welke manier kunnen we deze wijsheid ontvangen? Supaya janji Tuhan, Zodat Gods belofte, hikmat itu diberikan pada kita, die wijsheid aan ons gegeven kan worden. ada 4 langkah Er zijn 4 atau stappen 4 cara. of 4 manieren. Yang pertama, Ten eerste, yaitu dalam Yakobus 1 ayat 5, die staat beschreven in Jacobus 1 vers 5. tetapi apabila, ini bagus sekali ayat Dat ini. is ergens een hele mooie Ya, vers. Yakobus 1 Jacobus 1 ayat yang kelima, vers 5. tapi apabila di antara kamu ada yang kekurangan hikmat, Indien echter iemand van u in wijsheid tekort ya, schiet, hendaklah ia memintanya kepada Allah. dan bidde hij God daarom. Amin. Amin. Jadi cara yang pertama, Dus de eerste ya, manier, kalau kita mau supaya hikmat digenapkan dalam diri kita, als we verlangen dat wijsheid vervuld wordt in ons leven, bahkan Yakobus bilang, staat er zelfs in kalau Jacobus, kita kekurangan hikmat, als we wijsheid tekort komen, ingat lo tadi ya, herinnert u goed Pengkhotbah hè? 10 tadi, Prediker 10 vers ayat 10. 10, Vers 10. ya, hikmat membuat kita berhasil. Want wijsheid zorgt ervoor dat we succes kunnen Dan hebben. itu penting. En dat is het voornaamste. Nah, kalau kita tahu kita kurang hikmat, En als we weten dat we wijsheid tekort komen, kita mau supaya hikmat digenapkan dalam hidup en kita, we verlangen dat die wijsheid wordt vervuld in ons, kita bisa berdoa kepada Allah. kunnen we bidden tot de Heer. Kenapa? Waarom? Karena Tuhan yang memberikan hikmat. Omdat God degene is die die wijsheid geeft. Amsal 2 ayat 6. Dat staat in Spreuken 2 vers 6. Karena Tuhan yang memberikan hikmat, dikatakan di situ dengan bagus sekali, Het staat hier heel mooi beschreven. ya karena Tuhanlah yang memberikan hikmat Want de Heere geeft wijsheid. dan mulutnya datang pengetahuan dan kepandaian. Uit zijn mond komen kennis en verstandigheid. Amin. Amin. Dia yang bisa berikan hikmat. Hij is Ya. degene die die wijsheid kan Jadi schenken. jangan cari tempat lain. Dus zoek dat Ja. niet ergens anders. Ayo datang kepada Tuhan. Kom Ja. tot de Heere. Berdoa. En Ya. bid. Dan Rasul Paulus En ya, apostel Paulus pernah berdoa had ooit gebeden. dalam Efesus 1 In Efeziërs 1 ayat 16 sampai 17. vers 16 tot en met 17. Efesus 1 Efeziërs ayat 1 16 sampai 17. vers Ya, 16 tot dia 17. berdoa, Hij bad. Tuhan berikan hikmat Hij zei, Heer, geef me kepada wijsheid jemaat Tuhan. aan de gemeente van God. Jadi saudara juga boleh berdoa Dus zo kunt u ook bidden buat suamimu voor uw man, supaya suamimu echtgenoot. diberi hikmat, Zodat uw echtgenoot ook wijsheid supaya gegeven dia wordt. berhasil. Zodat hij succesvol zal zijn. Berdoa buat istrimu, Bid voor uw echtgenoten of uw vrouw. berdoa buat anak-anakmu. Bid voor uw kinderen. Ayo berdoa. Kom, bid. Adik-adik berdoa buat kakaknya, En jongere kinderen, bid voor je oudere broer of zus. buat orang tuanya. Of voor je ouders. Ya, kakak-kakak berdoa buat adik-adik. En broers en zussen, bid voor je kleinere broertjes Ya, en zusjes. seperti Efesus 1 tadi. Zoals in Efeziërs 1 net. Paulus berdoa Paulus bad. supaya jemaat Tuhan dapat hikmat yang Zodat dari de Tuhan. gemeente van God Gods wijsheid
wijsheid kon Dan ontvangen. Salomo En Salomo juga pernah berdoa bad ook zo. supaya dia minta hikmat dari Allah. Hij vroeg de wijsheid Ya. van God. Dalam 1 Raja-Raja 3 In 1 Ya. Koningen 3, ayat 9 sampai 10. vers 9 Ya. tot en met 10. Ini bagus sekali. Dit is erg mooi. Iya, bagaimana kita baca saja ya? Het is misschien Ya. mooi als we het gewoon even gaan Mari kita buka openen. sama-sama. Laten we dat samen openen. Iya, dikatakan di sini. Er staat hier Ya, geschreven, 1 Raja-Raja 1 Ya. Koningen, pasal yang ketiga, hoofdstuk 3, ya, ayat 9 dan 10. vers 9 en vers 10. Iya. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Salomo, Salomo, anak dari Daud, de zoon van David, berkata gini. zei het volgende. Maka berikanlah pada hambamu ini hati yang faham menimbang perkara untuk menghakimi umatmu. Geef dan uw knecht een opmerkzaam hart, opdat hij uw volk richte. Dan dengan dapat membedakan antara yang baik dan yang jahat. Door te onderscheiden tussen goed en kwaad. Sebab siapakah yang sanggup menghakimi umatmu yang sangat besar ini? Want wie zou in staat zijn Ja. dit uw talrijk volk te richten? Itu ayat 9. Dat staat in vers Ayat 8 9. berkata begini. In vers 8 staat. Demikianlah hambamu ini berada di tengah-tengah umatmu yang kau pilih. Zo staat uw knecht te midden van uw volk, Suatu dat gij umat yang uitverkoren besar. hebt. Een groot volk, Yang tidak terhitung. dat niet te tellen Dan tidak terkira banyaknya. of te schatten is Salomo bilang ini banyak sekali. van menigte, Ja. de menigte. Dan- Salomo zei, dit is zo'n groot volk. Dan dia berdoa. En hij bad, Berikan aku hikmat. Heer geef me Untuk wijsheid bisa mengatur om semuanya. alles te kunnen Ya. regelen. Supaya aku bijaksana. Zodat ik wijs kan Pada handelen. ayat 10. En vers 10. Lalu adalah baik di mata Tuhan. En het was goed in de ogen des Heeren Bahwa Salomo meminta hal yang demikian. dat Salomo dit gevraagd had. Saudara, Broeders en kalau zusters, meminta hikmat, als u Ja. om wijsheid vraagt, setelah itu hal yang berkenan kepada Tuhan. dat is iets wat welgevallig is voor Iya, God. jadi kita perlu minta kepada Tuhan. Dus het is nodig voor ons om dat te vragen. Dialah sumber hikmat. Want hij is de bron van wijsheid. Amin. Amen. Berdoalah Bid dan minta hikmat dari Tuhan. en vraag de wijsheid van de Heer. Karena dengan hikmat itu Omdat met die wijsheid kita tahu cara wij Ja. weten wel voor manier untuk menggunakan ilmu pengetahuan yang kita punya. wij die kennis kunnen gebruiken. Berdoalah Bid, dan kau akan lihat dan zult u zien hikmat Allah menyertai kita. dat Gods wijsheid met ons is. Yang kedua, En ten tweede, untuk supaya kita alami fulfillment of wisdom ini, hoe we de fulfillment of wisdom kunnen meemaken. yaitu takut akan Tuhan. Dat is de vrezen des Heren te hebben. Kita lihat Ayub 28 ayat 28. En we zullen kijken in Job 28 vers 28. Ayub 28 ayat 28 berkata, Job 28 vers 28 zegt het volgende. yes, tetapi kepada manusia ia berfirman, Maar tot de mens zeide hij, sesungguhnya takut akan Tuhan ialah hikmat zie, de vrezen des Heren, dat is wijsheid. dan menjauhi kejahatan itulah akal budi. En van het kwade te wijken is inzicht. Ya, amin. Amin. Jadi kalau kita takut akan Tuhan, Dus wanneer we de vrezen des Heren hebben, puji Tuhan. prijs de Heer. Iya, itu artinya kita hormat sama Tuhan. Dat betekent dat we God respecteren. Haleluya. Haleluya. Dan karena kita hormat kepada Tuhan, En omdat we de Heren respecteren, kita akan menjauhi kejahatan. zullen we ons verwijderen van het kwade. Saudara, sebelum saudara bisa hormat sama Tuhan, Broeders en zusters, Ja. voordat u vrezen des Heren of Ja. de Heren kan respecteren, iya, saya mau katakan saudara, wil ik tot u zeggen, engkau susah menjauhi kejahatan. voordat u dat doet, is het moeilijk voor u om het kwade te wijken. Dan akibatnya, En de consequentie daarvan kau is, tidak punya hikmat u heeft geen wijsheid untuk menjalani kehidupan ini. om dit leven te kunnen bewandelen. Tapi puji Tuhan ya, Maar prijs de Heren. Tuhan Yesus itu baik banget. De Heer Ya. Jezus is zo goed. Dia berkata dalam Matius 11:28. Hij heeft gezegd in Matthäus 11 vers 28. Dia berkata, mari kepadaku. Hij zei, kom tot mij, Hai kamu yang berbeban berat, gij die zwaar belast zijt. aku akan beri kelegaan. Ik zal u vrede geven. Yuk bayangkan saudaraku, Kunt u dit voorstellen? orang yang lagi bawa beban berat. Iemand die een zware last met zich meeneemt. Ya, saya sempat lihat itu di Indonesia. Ik heb dit ooit eens gezien in Ja. Indonesië. Iya, kayak kaget sekali. Ik schrok ervan om te zien. Anak masih kecil ini, Dat was nog een klein kind. dia mau bantu orang tuanya. En hij of zij verlangde zijn ouders te Iya, helpen. dia mau angkat pasir, karung pasir itu. En dat kind wilde heel graag een zak met aarde optillen. Iya. Dan waduh saya bilang Tuhan, En ik zei, oh heren, orang-orang ini mau berjuang bekerja. deze mensen willen strijden om goed te kunnen Dan werken. saya lihat anak yang kecil itu, En ik zag dit kleine kind. mungkin umurnya baru
14, 15 lah ya. Misschien was diegene pas 14, 15 jaar oud. Dia bantu orang tuanya. Ging zijn ouders Dia helpen. angkat karung pasir itu. En hij tilde de Ja. zak met aarde op. Itu berat sekali itu. Het was erg zwaar voor dit Besar kind. itu ya. Het was een hele grote zak. Saya lihat tulisannya. En ik zag 25 kilo of 30 kilo itu. dat er stond 25 of 30 kilo. Zo. Lumayan juga itu angkat gitu. Dat is best wel een aardig gewicht. Dan dia harus jalan. En dat kind moest gaan wandelen. Bawa itu ke rumahnya. En het meenemen naar zijn of haar Karena orang huis. tuanya ambil pasir dari sungai. Omdat de ouders Ja. het zand gingen meenemen Masukkan ke karung. uit de rivier, plaatsen in de zak. Akhirnya bawa ke En rumah. het kind moest het meenemen naar huis. Saudara, mukanya jelek banget. Zijn gezicht, zijn gelaat was erg lelijk. Bebannya berat nih. Omdat Ya. hij zo'n zware last droeg. Iya. Wah, bahkan saya pernah lihat En zelfs heb ik gezien, di Surabaya, di kota saya. in de stad waar ik vandaan kom, Iya. Surabaya, Ada ibu-ibu. was Ya. een vrouw. Harus angkat kayu yang banyak itu. Moest Ya. een stapel met hout meenemen of Untuk bisa dragen. dijual, saudaraku. Om die te verkopen, broeders en Dia zussen. bawa. En deze mevrouw nam het mee. Het Berat sekali. was erg zwaar voor Miring haar. jalannya. Ze liep er Ya. helemaal schuin door. Mukanya Haar jelek. gelaat was lelijk. Bayangkan yang seperti itu. Zo moeten ze Iya. zich voorstellen. Yesus bilang, Tot diegene zegt mari Jezus, kepadaku. kom tot mij. Iya, Yesus mengasihi kita. Jezus houdt van ons. Bukan waktu kita sehat Niet saja. wanneer we alleen maar gezond Waktu kita zijn. bagus. Niet alleen wanneer het er goed uitziet. Tidak. Nee, Waktu kita beban berat. wanneer we zwaar belast Ada zijn. tekanan. Wanneer er onderdrukking Ada is. ketakutan. Wanneer er angst is. Ada kesedihan. Wanneer er verdriet is. Yesus bilang, mari kepadaku. Dan zegt Jezus, kom tot mij. Haleluya. Halleluja. Dan kalau engkau ketemu Tuhan, En als u de Heer ontmoet, dia mau beri kelegaan buat wilt saudara. Hij u vrede geven. Ya, sehingga Zodat, kalau engkau kenal siapa Tuhan, wanneer u weet wie uw God is. dia Allah yang Maha Kuasa, Hij is de almachtige God. pencipta langit bumi, De schepper van hemel en aarde. dan dia akan jadi bapamu dan En hij bapakku zal uw vader en mijn bagi vader yang percaya. voor een ieder die gelooft. Dan kita akan respect sama En dia. dan kunnen we hem respecteren. Karena kita respect sama dia, En omdat we hem ya, respecteren, maka kita tidak mau berbuat salah. willen we ook geen foute Saya dingen tidak doen. mau bikin dosa. Ik wil geen zonde meer plegen. Als saya baca di Alkitab, Als u leest in de Bijbel, hamba-hamba Allah yang luar biasa, geweldige dienaren van God. ya di situ waktu saya baca, Ik had daar gelezen. Nuh misalnya, Noach Ayub bijvoorbeeld. misalnya, Job bijvoorbeeld. ya, dan banyak yang lain lagi. En vele andere dienaren. Mereka bukan orang yang kuat Zij waren niet machtige mannen allemaal. untuk bisa lawan semua dosa. Om alle zonden tegen te kunnen gaan. Bukan. Nee, Mereka punya hubungan yang dekat dengan ze Tuhan. hadden een dichte relatie met hem. Sehingga mereka hormat kepada Tuhan. Zodat ze de vrezen des Heren hadden. En of karena respecteer. itu, En doordat mereka bisa menolak dosa. konden ze de zonde afwijzen. Ya, mari kita lihat sama-sama. Laten we samen gaan kijken. Mazmur 25, In Psalmen 25, ayat yang ke-12. vers 12. Ayat 12 berkata, Vers 12 zegt het volgende. Mazmur 25, Psalmen 25, ayat 12. vers 12. Siapa yang takut akan Tuhan, kepadanya Tuhan menunjukkan jalan yang harus dipilihnya. Wie is de man die de Heere vreest? Amen. Hij onderwijst hem aangaande de weg die hij moet kiezen. Amin. Amen. Jadi kalau engkau takut akan Tuhan, Dus als u de vrede des Tuhan Heeren akan heeft, tunjukkan jalan yang dan benar. zal God u de juiste weg wijzen. Jalan damai sejahtera. De weg van vrede. 2 Korintus 4 berkata, 2 Korintiërs 4 zegt, itulah jalan kemenangan. dat is de weg van overwinning. Jalan De kemenangan. weg van overwinning. Yes, haleluya. Halleluja. Dan ayat yang ke-14, En vers 14, mari kita lihat Mazmur 25, laten we kijken. Psalmen 25, ayat 14 berkata, vers 14. Tuhan bergaul karib Des Heeren vertrouwelijk dengan omgang orang yang takut akan Dia. is met wie hem vrezen. Dan En perjanjiannya diberitahukannya pada mereka. zijn verbond maakt hij hen bekend. Amin. Amin. Jadi kalau engkau hormat kepada Dia, Dus als u hem Ja. respecteert kau mengasihi Dia, en u hem lief ya, heeft, Dia ingin menunjukkan perjanjiannya, menyatakan perjanjiannya. wilt hij zijn belofte aan u laten zien. Haleluya. Halleluja. Dan waktu kau hormat kepada Tuhan, En wanneer u de Heere respecteert kau takut akan Tuhan. en u de vrezen des Heeren heeft, Amsal 9 ayat 10 berkata, staat er in Amsal 9 ayat 10, Psalmen 9 vers 10, Amsal 9 ayat 10 berkata, 9 vers 10, ya, permulaan hikmat het begin van wijsheid adalah takut akan Tuhan. is de vrezen des Heeren. Haleluya. Amen. Bagus sekali Halleluja. ayat ini. Permulaan hikmat Echt een mooie vers. adalah takut akan Tuhan. De vrede des Heeren Dan yang mengenal yang Maha Kudus is het begin der wijsheid. adalah pengertian. En het kennen van de Heilige is Luar verstand. biasa. Buitengewoon.
Cara yang ketiga De derde manier untuk memperoleh hikmat, om wijsheid te kunnen ontvangen yaitu kita sudah biasa untuk sujud menyembah Tuhan. is wanneer we er gewoonte van maken Ja. om tot Gods aangezicht te komen om Hem te aanbidden. Dalam doa dan penyembahan In gebed en aanbidding. atau praise and worship. Of praise and worship. Katanya orang kalau suka nyembah Tuhan, Blijkbaar, wanneer iemand ervan houdt om de Heer te aanbidden, itu membuat hikmat turun dalam hidupnya. dat maakt dat wijsheid neerdaalt over diegene's leven. Bagus sekali kalau kita baca dulu sama-sama. Het is mooi als we allemaal kunnen kijken. Daniel 6 ayat 11. In Daniel 6 vers 11. Mari kita lihat, bagus Laten we sekali. samen kijken, het is Ja. erg mooi. Daniel 6 ayat 11. Daniel hoofdstuk 6 vers 11. Demi didengarnya Daniel Zodra Daniel vernomen bahwa had surat perintah itu telah dibuat, dat het bevel geschreven was, pergilah ia ke rumahnya. ging hij naar zijn huis. Puji Tuhan, saudara ada semua di rumah sekarang. Wij Heer, wij zijn allemaal thuis, u bent alle thuis. Terus dikatakan dalam kamar atasnya ada tingkap-tingkap yang terbuka ke arah Yerusalem. Nu had hij in zijn bovenvertrek open vensters aan de kant van Jeruzalem. 3 kali sehari ia berlutut berdoa dan memuji Allahnya. En 3 maal daags boog hij zich neder op zijn knieën en bad en loofde zijn God. Nah, garis bawahi kata-kata terakhir. En onderstreep de laatste woorden. Seperti yang biasa dilakukannya. Juist zoals hij dat tevoren placht te doen. Haleluya. Andere woorden, wat hem Ja. gewoonlijk was te doen. Jadi Daniel Halleluja. biasa berdoa. Dus Daniel, het was er gewoon voor hem om te Memuji, aanbidden, menyembah Allah. te loven, Ja. te prijzen de Heer, om de Heer te Dan prijzen. apa yang terjadi? En weet u wat er Ya. gebeurde? Maka Daniel Daniel punya hikmat ontving wijsheid. yang dari Tuhan. Wat van de Heer afkomstig. Iya, bahkan dikatakan En di situ zelf staat er geschreven. dia lebih cerdas Hij was meer uitmuntend dari semua orang yang berilmu itu. dan alle andere mensen die vol van kennis waren. Bahkan dikatakan 10 kali lipat. En staat er zelf Ja. geschreven 10 meer, 10 maal meer. Jadi orang yang suka memuji menyembah Dus Tuhan, iemand die ervan houdt om de Heer te aanbidden en te loven. pikirannya jadi cemerlang. Zijn gedachte wordt uitmuntend. Hikmat Tuhan turun. Of Ya. helder en Gods wijsheid daalt neer. Haleluya. Halleluja. Orangnya jadi De bijaksana. persoon zal dan Ja. verstandig Tidak zijn. sembrono. Zal niet Ja. roekeloos meer zijn. Hati-hati. Ya. Voorzichtig zijn. Anak-anak muda. Jongeren. Hati-hati pilih jodoh. Wees Haleluya. voorzichtig met het uitkiezen van een levenspartner. Amen, Sago. Amen, Ada broeder en hikmat zuster. Tuhan. Er is Ya. de wijsheid van Ya, de Heer. pengusaha nggak sembrono. Ya. Ondernemers zijn ook niet meer roekeloos. Ya, ibu-ibu, ya, Vrouwen. para wanita Vrouwen tidak menghabiskan uang begitu gaan saja. niet zomaar Ja. geld spenderen en het Puji opmaken. Tuhan. Prijs de Karena ada Heer. hikmat dari Omdat Tuhan. dus die goddelijke wijsheid er is. Haleluya. Halleluja. Ayo, biasakan pujian Kom, maak penyembahan. daar een gewoonte van om de Heer te loven en te Dikatakan di prijzen. sini, Want er staat hier 3 kali geschreven. sehari 3 maal dag Daniel berlutut boog Daniel berdoa, om te bidden. memuji Allah. Om zijn God te loven. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Khususnya seluruh jemaat In FMC, het bijzonder gehele gemeente van FMC. kita sedang puasa We zijn aan het vasten. 3 bulan. 3 maanden lang. Ya, waktu itu bulan Februari, Toen een tijd, in februari, kita belum dengar tentang keadaan ini lebih jelas, hadden we nog Ja. niet duidelijk gehoord over de tentang toekomstige ya, omstandigheden. situasi virus itu. En de situatie over de virus. Pastor Vivi Pastor Vivi ya berkata, zei, ya pada saya selesai berdoa, nadat ze had gebeden tegen mij. kita harus ambil We moeten ya puasa tijd nemen om te vasten. untuk FMC. Voor FMC. Yang pertama, Ten eerste, untuk membuat ada kemajuan zodat er vooruitgang plaatsvindt. FMC. In FMC. Iya, khususnya kepada semua hamba-hamba Tuhan yang melayani di In het FMC bijzonder voor alle dienaren van God die dienen in FMC. dan jemaat Tuhan. En zijn gemeente. Dan biar Tuhan berikan hikmat pada kita. Dat God wijsheid geeft aan ons. Akhirnya kita putuskan, En toen hadden we besloten. Oké. kita puasa, We gaan vasten. puasa Bidden en vasten. dari bulan Maret Vanaf maart sampai awal Juni. tot juni. Tot aan 3 bulan. 3 maanden. Luar biasa. Prijs de Heer. Kami Buitengewoon. waktu ambil keputusan itu, Toen we die beslissing hadden kami genomen. beritahukan kepada pastor Tim En het hadden laten weten aan de dan pastors team. semua mempersiapkan diri, En ieder zich had voorbereid. kita puasa. Waren we begonnen met het vasten. Dan pastor Vivi juga dapat lagi. En pastor Avivi had nogmaals ontvangen. Ayo kita berdoa. Kom, laten we bidden. Ya, jam 12. Om 12 uur. Iya, berdoa bersama. Met z'n allen. Jam 3 Om 3 uur 's siang, middags. jam 6 sore, Om 6 uur 's avonds. dan 9 Om malam. 9 uur 's avonds. Untuk melatih kita Om ons te
te beoefenen, om zelfs te beoefenen. Berdoa bersama-sama. Om samen te gaan bidden. Jadi kalau kita ambil waktu berdoa bersama-sama seperti ini, Dus als we op zo'n manier de tijd nemen om samen te gaan kalau saya bidden. lihat contohnya, Als ik kijk naar het voorbeeld, maka hikmat Allah zie ik dat de wijsheid van God akan turun kepada kami sebagai gembala, neer zal dalen op ons als de pastor. kepada semua pastor team, Aan de gehele pastoorsteam. staf Aan penggembalaan, de gehele staf van de semua yang pastor. melayani, En alle dienaren. dan juga jemaat Tuhan di En ook de FMC. gemeente van God in FMC. Haleluya. Haleluya. Itu saya katakan pada keluargamu, Zeg daarom tegen uw pada gezin, saudaramu. tegen uw broeder of zuster. Ambil waktu berdoa. Hey, neem de tijd om te bidden. Haleluya. Haleluya. Yes. Seperti misalnya Zoals bijvoorbeeld Musa, Mozes, Yeremia, Yesaya, para rasul, de apostelen, juga Paulus. ook Paulus. Iya. Mereka bisa memberitahu apa yang akan terjadi di masa depan. Ze konden allemaal vertellen wat er in de toekomst zou gaan Karena gebeuren. mereka suka bersatu, bersekutu dengan Allah. Omdat ze vaak één waren met de Heer. Mari jemaat Tuhan FMC, Kom, gemeente van God, even. sisihkanlah menit-menit saudara untuk sujud menyembah Tuhan. Laten we minuten van onze tijd apart leggen om neer te buigen en God te loven. Dan sukalah memuji Tuhan. En hou ervan om de Heer te prijzen. Ya, jangan banyak ngomel. Ga niet te veel zeuren. Ya, jangan ngomong-ngomong yang negatif. Niet alleen maar negatieve Lu praatjes. naikkan pujian. Kom, laten we onze Ja. lofprijs Saya opheffen. engkau berkata, En bijvoorbeeld kunt u zeggen, aku memuji ik kebesaranmu. prijs uw grootheid. Atau kau berkata, Of u zegt, how great thou art. how great thou art. Atau kau berkata, Of u zegt, ya, bahwa Allah itu Allah yang luar biasa. God is een buitengewone Dan God. kau naikkan pujianmu. En u kunt uw lofprijs en aanbidding Oh, opheffen. hadirat Allah akan turun dalam hidup saudara. Dan zal Gods tegenwoordigheid neerdalen over uw leven. Oh, kasih setia Tuhan menaungi kita semua. En Gods getrouwheid zal met ons zijn. Maka engkau akan menjadi orang yang berhikmat En dan zult u een wijze persoon zijn. seperti Daniel. Net als Daniel dat was. Ya. Bagian yang keempat, saudaraku, En de vierde manier, yang terakhir, als laatst, untuk memperoleh hikmat, om wijsheid te kunnen ontvangen, ialah kita perlu membaca dan merenungkan firman is Tuhan. dat we het woord van God moeten lezen en overpeinzen. Amin. Amen. Jadi jangan terlalu banyak baca yang macam-macam. Dus lees niet Ja. te veel, allerlei andere dingetjes. Ya, semua dibaca tidak perlu. Alles wat dan nodig is, lezen we, Ja. dat is niet nodig. Iya, tentang COVID-19 saudara sudah banyak tahu. Over COVID-19 weet u alles. Jangan bingung soal itu lagi. Maar maak u daar niet te veel druk Ya, om. jangan baca yang macam-macam. Ya. Lees niet allemaal gekke Udah dingen. baca firman Tuhan. Lees gewoon het woord van God. Mazmur 119 Psalm 119, ayat 19 sampai 100. vers 99 99 dan 100. en 100. Ya, ini bagus. Dit is mooi. Saya harap ini terjadi buat kita. En ik ga ervan uit en ik hoop dat dit voor ons zal gebeuren. Aku lebih berakal budi dari semua pengajarku. Ik ben verstandiger dan al mijn leermeesters. Sebab peringatan-peringatanmu ku renungkan. Want uw getuigenissen zijn mij tot overdenking. Aku lebih mengerti dari orang-orang tua sebab aku memegang titah-titahmu. Ik heb meer inzicht dan de ouden, want ik bewaar uw bevelen. Haleluya. Halleluja. Daud berkata demikian. David zei het volgende. Dia bilang, karena aku merenungkan firman Tuhan. Hij zei omdat ik het woord van God overpijn. Aku pegang titah-titah Tuhan. En ik mag vasthouden aan de bevelen van Karena God. Daud mempelajari firman Allah. Omdat Ja. David het woord van God bestudeerde, Menjadikan dia sebagai orang yang punya pikiran Allah. was hij een persoon die ook de gedachten van God ontving. Dan kalau saya baca terus, En als u verder leest, Daud tidak pernah kalah dalam bertempur. leest u dat David nooit had verloren in de strijd. Dia berkata, Hij had bukan gezegd, karena dia hebat, niet omdat hij zo geweldig is, tapi dia datang menyembah Tuhan. maar omdat hij komt om de Heer te Dan dia loven. pegang firman Allah. En hij zich vasthoudt aan het woord van God. Amin. Amen. Bilang sama suami, Zeg het istri, tegen anak-anak uw lagi ya. man, uw kinderen, uw vrouw. Ayo uw Sima vrouw. bilang gini. Kom, laten we dit zeggen. Jangan cuma dengar-dengar firman Luister niet Tuhan. alleen maar naar het woord van God. Pegang firman Hou Tuhan. u daaraan vast. Iya, percayai firman Geloof Tuhan. erin. Jangan lupa ucapkan firman Tuhan. Vergeet niet het woord van God uit te spreken. Amin. Amen. Bahkan Daud memuji En David prijst. dengan berkata ini. Prees de Heer en hij zei, Firmanmu itu pelita bagi kakiku uw woord is een licht voor mijn pad. dan terang bagi jalanku. En ook voor mij, en het verlicht mijn wegen. Itu lagu yang bagus sekali. Dat is een echt heel mooi lied. Firmanmu Tuhan Uw
woord, Heer, Pelita bagi is een kakiku. lamp voor mijn voeten. Bagus saya bilang. Erg Dan mooi, zei hij. terang bagi jalanku. En het verlicht mijn pad. Amin. Maksudnya apa? Amen. Wat bedoelt hij Oh, daarmee? kalau engkau dengar firman Tuhan, Als u het woord van God kau hoort terima, en u het ontvangt, kau pegang, u zich daaraan vasthoudt. bukan hanya didengar, Niet alleen met uw oren luistert, engkau alami. maar u ervaart het, broeders en zusters. Ayat ini bilang, En in vers staat, dia jadi pelita bagi kakimu. het wordt een licht voor uw pad, een lamp voor uw Langkah demi voeten. langkahmu Stap voor stap akan dipimpin oleh Tuhan. zal God u leiden. Bahkan terang bagi En jalanmu. het verlicht uw pad. Kau punya kepastian. U heeft de zekerheid. Dalam hidup engkau tidak perlu ragu-ragu. In dit leven hoeft u niet te twijfelen. Bahkan waktu Joshua, En zelfs toen Jozua dia terima tanggung jawab untuk memimpin Israel ke tanah Kanaan. de verantwoordelijkheid had ontvangen om Israël te leiden in Kanaan, Tuhan berikan perintah yang penting. gaf God een belangrijk bevel. Yang gak boleh diabaikan oleh Yosua. Wat niet mocht worden afgedaan door Jozua. Mari kita baca Yosua 1 ayat 8. Laten we lezen in Jozua 1 vers 8. Ya, ayat ini berkata, En deze vers zegt, jangan engkau lupa memperkatakan Taurat ini siang dan malam. vergeet dit woord niet uit te spreken ochtend en in de avond. Yosua 1 ayat 8. Jozua 1 vers 8. Janganlah engkau lupa memperkatakan Taurat ini siang dan malam. Tetapi renungkanlah itu siang dan malam. Dit wetboek mag niet wijken uit uw mond, maar overpeinst het dag en nacht, opdat gij u nauwgezet handelt overeenkomst alles wat daarin geschreven is. Jadi Tuhanlah Dus God yang memberi ide geeft het idee untuk kita membaca, merenungkan firman om Tuhan. het woord van God te lezen Sehingga manusia, kita semua, en te overpeinzen, zodat de mens, wij tahu allen, apa yang harus diperbuat. weten wat wij moeten doen. Haleluya. Halleluja. Selanjutnya kalau sudah baca ayat itu, En verder, als we lezen in die vers, supaya kamu bertindak hati-hati. zodat gij nauwgezet handelt. Dalam bahasa aslinya dari bahasa Ibrani, En als we kijken naar het oorspronkelijke taal, het Hebreeuws, iya, itu mengandung arti supaya engkau bijaksana. zegt eigenlijk dat u verstandig wandelt. Jadi dengan cara kita membaca firman Tuhan, Dus doordat wij het woord van God lezen, mempelajari dan merenungkannya, bestuderen en overpeinzen, saudara akan memiliki hikmat. zult u wijsheid ontvangen. Saudara akan jadi bijaksana. U zult verstandig zijn. Bahkan bagus sekali. En heel mooi. Kalimat selanjutnya dikatakan, Volgende zin wordt gezegd, dengan demikian want dan perjalananmu akan berhasil. zult gij op uw wegen uw doel bereiken. Yosua 1:8. Jozua 1 vers 8. Dengan demikian En dan perjalananmu akan berhasil zult gij op dan uw engkau wegen akan beruntung. uw doel bereiken en gij zult voorspoedig zijn. Amin. Amin. Firman Tuhan ya, Woord van God membuat engkau punya hikmat. maakt dat u wijsheid heeft. Dan dengan hikmat En itu met die wijsheid membuat engkau berhasil. maakt het dat u succesvol zal zijn. Itu sebabnya Pengkhotbah 10 ayat 10 En berkata, daarom staat er dus in Prediker 10 yang vers 10. terpenting untuk berhasil Het voornaamste om te kunnen slagen ialah hikmat. is wijsheid. Amin. Amen. Sekarang ambillah keputusan, En nu neem het besluit komitmen Neem een ya, commitment. untuk saudara baca dan pelajari Alkitab ini. om deze Ya. Bijbel te lezen en te overpeinzen. Amin. Amen. Dengarkan firman Tuhan. Hoor naar het woord van Ya, God. semakin kau banyak mempelajari firman En hoe Tuhan, meer u het woord van God bestudeert, amin. Amen. Wawasan saudara bertambah tentang cara kerja Allah. zal uw inzicht over de werkzaamheden van God en de werkwijze van God steeds groter worden. Prinsip-prinsip Allah. De principes van God, Agenda-agendanya. zijn agenda. Sehingga kita dapat bertindak sesuai apa yang tertulis. Zodat wij kunnen wandelen zoals er staat geschreven. Sehingga kita disebut orang yang bijaksana. Zodat er over ons gezegd kan worden dat wij verstandig zijn. Haleluya. Halleluja. Setelah saudara dengar firman Tuhan ini, Nadat u dit woord heeft gehoord, ayo kita berdoa. kom laten we gaan bidden. Seperti Yakobus 1 tadi ayat 5. Zoals Jacobus 1 vers 5 Kalau zei. kita kurang hikmat, Wanneer we wijsheid tekort mari komen, kita berdoa. kom laten we gaan Minta bidden. kepada Allah. En vragen aan de Heer. Ya, karena dia yang punya hikmat itu. Omdat van hem die wijsheid is. Haleluya. Halleluja. Dan belajar untuk hormati Tuhan. En leer om de Heer te respecteren. Dengan cara cari persekutuan dengan Tuhan. Door eredienst of gemeenschap te zoeken met Sampai hem. kau rasa Zodat u kunt voelen, Tuhan ada. God is hier. Tuhan memperhatikan. God
Kijkt naar mij, bekommert zich om mij. Dan biasa terus memuji, menyembah Tuhan. En maak er een gewoonte van de Heer te blijven loven en prijzen. Sehingga matamu, hatimu Zodat uw hart en uw oog terus tertuju kepada Tuhan. gericht blijven op Dan God. seperti Daniel En zoals yang Daniel menjadi lebih pandai werd hij slimmer dari orang-orang yang berhikmat itu. dan die wijze mensen om Yang hem heen. orang-orang yang ada di negeri itu. De mensen die in dat land waren. Dan renungkan firman Tuhan. En overpijns het woord van God. Mari kita berdoa bersama. Laten we samen gaan bidden. Kita tundukkan kepala. Laten we onze hoofden buigen. Ya, Tuhan Yesus, Heer Jezus, kami sudah mempelajari we hebben al bestudeerd 1 bulan ini. deze maand. Fulfillment of wisdom. Fulfillment of wisdom. Sekarang Nu kami berdoa. willen we bidden. Berikan itu pada kami semua. Geef dat voor ieder van ons. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Broeders en zusters, geliefden van God. Katakan sama Tuhan. Zeg tot de Heer. Tuhan, Heer, aku bukan hanya mau mendengar. ik wil niet alleen horen, Tapi aku mau melakukannya. maar ik wil het ook doen. Bukan hanya mendengar. Ik wil niet alleen horen, Tapi aku mau mengalaminya. maar ik wil het ook ervaren. Thank you Jesus. Dank u, Jezus. Buat Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. En voor u, geliefde Semua broeders en saudara. zusters, u allen, Yang belum pernah die nog nooit menerima Tuhan Yesus de Kristus. Heere Jezus Christus Sebagai Tuhan dan Juru Selamat. hebben aangenomen als redder en verlosser. Undanglah dia. Nodig hem uit Ya, masuk dalam hidupmu. om in uw leven binnen te stappen. Jadikan dia Tuhan dan Juru Maak Selamat. hem uw Heer en uw verlosser. Dan katakan pada Tuhan. En zeg tot de Heer, Tuhan Yesus, Heer Jezus, bimbinglah aku. leid mij. Dan mintalah hikmat Tuhan. En vraag de wijsheid van God. Semua orang percaya. Alle gelovigen, Semua jemaat Tuhan FMC. gehele gemeente van FMC. Ayo berdoa bersama. Kom, laten we samen bidden. Katakan Tuhan Yesus. Zeg, Heere Jezus. Katakan Tuhan Zeg, Yesus. Heere Jezus, Aku minta Tuhan. ik vraag, Heer, Tambah-tambahkan hikmat-Mu. voeg uw wijsheid toe. Katakan tambah-tambahkan Zeg, hikmat-Mu. voeg uw wijsheid toe. Kepadaku ya Tuhan. Tot mij, Heer. Khususnya pada masa-masa En sekarang. het bijzonder in deze Dan tijden. setelah masa krisis. En na deze crisistijd. Kami tahu apa yang harus kami perbuat. Zodat we kunnen weten wat we moeten doen hierna. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Para suami. En alle mannen, Ya berdoalah echtgenoten. sekarang. Bid nu. Untuk istrimu. Voor uw vrouw. Untuk Voor anak-anakmu. uw kinderen. Minta supaya Tuhan memberi hikmat. Vraag dat de Heer u wijsheid geeft. Para istri. En alle vrouwen, Ya, berdoalah buat echtgenoten. suamimu. Bid voor uw man. Anak-anak. Voor uw kinderen. Supaya Tuhan berikan hikmat. Zodat God wijsheid geeft. Anak-anak. En kinderen. Berdoalah buat orang Bid tua. voor uw ouders. Tuhan berikan hikmat pada orang Heer, tuaku. geef wijsheid aan mijn ouders. Untuk dia sanggup melewati keadaan ini. Zodat ze in staat zijn deze omstandigheden door te gaan. Dan berdoalah En bid untuk pemerintah yang voor ada. de regering die er is. Supaya Tuhan berikan hikmat Zodat God ook wijsheid kepada geeft pemimpin-pemimpin. aan de leiders. Untuk juga para dokter. En alle dokters. Untuk bisa melewati semua keadaan ini. Zodat zij ook al deze Dan omstandigheden ada jalan keluar. door kunnen staan en een open weg Berdoalah zijn. dalam nama Tuhan In de naam Yesus. van Jezus. Berdoalah untuk gembalamu. Bid voor uw pastor. Ya, supaya kami pun dapat hikmat Tuhan. Zodat zelfs wij ook Gods wijsheid kunnen Terima kasih, ontvangen. Tuhan. Dank u wel, Heer. Tuhan, kami mau belajar Heer, we willen leren untuk hormat kepadamu. om u te respecteren. Ampuni perkataan kami. Vergeef onze woorden. Kalau kami sempat merasa lebih hebat dari Engkau. Als we ons geweldiger voelden dan u. Ampuni kami. Vergeef ons. Kalau kami menyalahkan Engkau Zelfs als wij u de schuld hiervan hebben dengan gegeven. semua keadaan ini. Van alles wat er gebeurt. Tapi sebenarnya Maar eigenlijk Kau sedang menarik kami bent u ons aan het toetrekken untuk datang kepadamu. om tot u te komen. Dan Kau berkata, En u zegt, mari kepadaku. kom tot mij. Hei kamu yang berbeban berat. En ieder die zwaar belast Aku zijn. akan beri kelegaan. Ik zal u vrede geven. Mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Kom, broeders, zusters, Ambil geliefden van waktu. God. Neem tijd Kita berdoa bersama-sama. om nu samen te gaan Kau bidden. yang sakit. Alle Ayo zieken, kita berdoa kom, bersama-sama. laten we samen bidden. Yesus berkata, mari kepadaku. Jezus zei, kom tot mij. Kamu yang berbeban En berat. ieder die zwaar belast zijn. Bahkan kalau ada Tuhan En al heren, yang mendengar firman Allah ini. als er mensen zijn die dit woord van God Dan hebben sedang gehoord. kena COVID-19. En besmet zijn geraakt door het virus. Tuhan kuatkan mereka. Heren, versterk hen. Kami berdoa dalam nama We Yesus. bidden in de naam van Mari Jezus. kau yang sakit datang pada Tuhan. Alle zieken, kom tot de Ya, Heer. Yesus berkata, Jezus mari zei, kepadaku. kom tot mij. Hei kamu yang berbeban En berat. ieder die zwaar belast zijn. Aku akan beri kelegaan. Ik geef u vrede. Aku akan beri sejahtera. Ik geef u rust. Artinya, Dat betekent mujizat dapat terjadi. een wonder zal plaats kunnen Sejahtera vinden. itu juga berarti Die vrede betekent ook pemulihan terjadi. herstel zal plaatsvinden. Dalam nama In Yesus. de naam van Jezus.
Kami berdoa. We bidden Kesembuhan terjadi. dat genezing op genezing zal plaatsvinden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Jezus. Untuk beberapa orang yang sudah disembuhkan. Dank u wel, Heer, voor een aantal van onder ons die al genezen Terima zijn. kasih Tuhan. Dank u wel, Buat Heer, mereka voor hen yang melihat kenyataan die de realiteit hebben gezien. bahwa keluarga atau kekasihnya Dat hun geliefde of hun familie yang sudah dipanggil Tuhan, al eerder teruggeroepen zijn door de hiburkan Heer. mereka. Vertroost hen, Supaya mereka tidak perlu putus asa, zodat zij niet wanhopig tapi raken, berharap kepadamu. maar vertrouwen op u. Dan buat penuhi kami dengan pujian penyembahan. En vervul ons met lofprijs en aanbidding. Seperti Daniel Zoals Daniel, yang terus menyembah Tuhan. die de Heer bleef aanbidden. Maka hikmat yang daripadamu Waardoor uw wijsheid berlimpah-limpah overvloeide. membuat dia bisa mengatur semuanya. En ervoor zorgde dat hij alles kon Menjadi regelen. orang kepercayaan En dat hij een vertrouwenspersoon oleh werd raja waktu itu. van de koning toen er Berikan tijd. hikmatmu pada Geef uw kami. wijsheid aan ons. Kami mau memuji menyembah We Tuhan willen terus. u loven en prijzen, Heer. Ya, kami tidak akan Voortdurend. kurangi Tuhan. We zullen niet minder doen. Terima kasih untuk tim pemuji. Dank u wel voor de praise and worship team. Ya, yang ada di FMC Die in khususnya. het bijzonder in FMC zijn. Berkati mereka. Zegen hen. Ya, mereka yang mengatur sound systemnya. Degene die de sound system regelen. Ya, logistik. Logistiek. Semua yang mainkan instrumen. En ieder die de instrumenten Mereka yang bespelen. menyanyi. De zangers. Berkati mereka. Zegen hen. Ini yang mendorong kami bisa menyembah Tuhan. Want dit zorgt ervoor dat wij worden gestimuleerd om de Pakai Heer te mereka. prijzen. Gebruik hen. Pakai mereka Tuhan. Gebruik hen, Supaya Heer. hikmat bertambah-tambah. Zodat wijsheid kan worden Kami toegevoegd. menyembah Engkau. En wij u Supaya prijzen. hikmatmu mengalir En pada kami. aanbidden. Zodat uw wijsheid zal Dan neerdaden op ons. terima kasih. En dank u Kami wel. mau baca firman-Mu. We willen uw woord Kami lezen. mau renungkan We firman-Mu. willen uw woord overpeinzen. Supaya kami berhikmat Zodat we vol wijsheid dalam hari-hari hidup in kami. onze dagelijks leven. Terima kasih Dank u Tuhan. wel, Heer. Kami mengucap syukur. We hebben u gedankt. Katakan terima kasih Zeg dank u Tuhan. wel, Heer Di Jezus. dalam nama In de naam Yesus. van Jezus. Katakan dalam nama Zeg in de Yesus. naam van Jezus. Tuhan dan Juru Selamat. Mijn Heer en mijn Redder. Aku berdoa. Heb ik gebeden. Amin. Amen. En amin. En amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya percayalah Geloof anugerah Tuhan atas kita dat semuanya. God genade over een ieder van ons Ya. is. Salam dan doa kami sebagai gembala Onze groet en Ja. ons gebed als pastors menyertai saudara semuanya. zal met u zijn. Dan tetap kita akan ibadah online We blijven de erediensten online volgen. ya sampai kita mendengar informasi selanjutnya. Totdat we verdere informatie zullen ontvangen. Ya, kapan kita bisa berkumpul bersama kembali di Wanneer we gereja. weer samen kunnen komen in de kerk. Ya. Jangan sedih, Wees niet verdrietig. tetap memuji menyembah Tuhan. Blijf de Heer loven en prijzen. Ya, dan kita akan tetap ibadah online We blijven dus de erediensten online Setiap hari volgen. Minggu. Elke zondag jam 12 siang. om 12 uur 's middag. Ya. Dan tetap sekali lagi saya mau katakan, En ya. nogmaals wil ik zeggen. Saudara bisa buka alamat website kami FMC, Je kunt onze website FMC bezoeken of openen. ya, dan informasi ada semua di sana. Daar staat alle informatie Ya. beschreven. Kalau ada yang butuh doa, Als er mensen zijn die gebed nodig langsung hebben, kontak ke je sekretariat kunt gelijk contact opnemen met de atau secretariaat. ketua tim satelit saudara, Of de team satellietcoördinator. ya, atau pemimpin saudara, Of uw leider. ketua tim misalnya, Misschien die supaya teamleider. informasi sampai kepada kami. Zodat de informatie ook tot ons kan komen. Puji Tuhan. Prijs de Ya, Heer. itu sebabnya juga selamat yang mereka yang berulang tahun pada minggu ini. Ik wil ook zeggen, gefeliciteerd voor alle jarigen deze Biar week. Tuhan tambahkan sukacita. Dat de Heer meer mag toevoegen van blijdschap. Mari kita angkat tangan sama-sama. Laten we onze handen opheffen Kita akhiri ibadah kita en onze eredienst afsluiten dengan berdoa. met gebed. Tuhan Yesus, Heer Jezus, sekali lagi nogmaals, berkati mereka yang berulang tahun zegen hen die jarig zijn dengan geweest. berkat yang double Met portion. een dubbele portie zegen. Tambahkan hikmat, Voeg toe tambahkan wijsheid. sukacita Voeg toe blijdschap. di usia yang baru In ini. een nieuwe leeftijd. Dalam nama In de Yesus, naam van Jezus. sekali lagi, Nogmaals, jamalah mereka yang sakit, yang raak lemah. hen die ziek en verzwakt zijn. Berikan kekuatan. Geef hen kracht. Mereka yang membutuhkan hikmat, Zij die wijsheid nodig Kau hebben, jawab mereka ya u zult Tuhan. hen beantwoorden. Dalam nama In Yesus, de naam van Jezus kami berdoa bidden sekali wij lagi nogmaals untuk Nederland, voor Nederland, untuk pemerintahan yang voor ada. de regering die er is. Berkati mereka, Zegen hen. tambahkan hikmat,
Voeg uw wijsheid, penghiburan, uw vertroosting. bahkan untuk para dokter, En voor alle doktoren, para suster yang ada voor alle verpleegkundigen die ya, er zijn. di rumah sakit. In het ziekenhuis. Berikan mereka Geef hen perlindungan, uw bescherming, kekuatan, uw kracht kesehatan. en gezondheid. Berkati pelayanan mereka. Zegen ook hun bediening. Iya, dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Tuhan, kami juga berdoa We bidden ook, Heer, untuk negara-negara voor alle di landen mana kami berasal. waar wij van afkomstig zijn. Oh, mereka juga menghadapi situasi yang sama. Als zij dezelfde situatie moeten meemaken, Berikan mereka berkat-Mu. geef hen uw zegen. Berikan anugerah keselamatan. Geef hen uw genade van redding. Turun di mana negeri di mana kami dilahirkan. Dat het mag neerdalen op het land waar wij van afkomstig Terima zijn. kasih Tuhan. Dank u wel, Kami Heer. berdoa untuk We Israel bidden voor Israël. dengan berkat yang double portion. Met een dubbele portie zegen. Sekali lagi, Nogmaals. karena Engkau berkata, Want u heeft siapa yang gezegd, memberkati bangsa ini, wie dit volk zegt, dia akan diberkati. zal gezegend worden. Kami berkati Wij Israel zegenen Israël. dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Jezus Kristus. Christus. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Kami mengangkat tangan. We heffen onze handen op. Kami mau terima berkat-Mu. En we ontvangen uw zegen. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, Broers en zusters, geliefd semua van God. keluarga yang ada, Alle gezinnen die er zijn. terimalah berkat Ontvang zegen. daripada Allah Bapa Van God de di Vader. dalam kasih Yesus Kristus In de liefde van Jezus dengan Christus. kuat kuasa Roh Kudus Met de kracht van de Heilige menyertai Geest. engkau dan saya Zal met u en mij zijn. sampai selama-lamanya. Tot in eeuwigheid. Dalam nama In de naam van Yesus Jezus. kami sudah berdoa. Hebben wij al gebeden. Yang percaya En katakan als u gelooft, zegt dan. amin Amen. en amin. En amen. Tuhan memberkati saudara, God zegent u. tetap sehat, Blijf gezond. tetap bersuka cita, Blijf verblijd. dan Tuhan memberkati. God zegen.